O, na chdi. Bore da. A chroeso cynnes i'r gwasanaeth a croeso i'n ffrindiau sy'n ymuno dros Zoom. A coffwn estyn croeso nôl i'r tabernacl i'r perchwedig Gwilym Wyn Roberts Caerdydd a diolch yn fawr i chi am harwain yn oedfa bore yma. Cyn i ni fynd at y coeddiadau, i ni'n dymuno penblwydd hapus iawn i John Elfed oedd yn dathlu benblwydd yn 92 oed dydd Mawrth diwethaf. Llongyfarchiadau mawr i chi. A dyma'r coeddiadau. Mae astudiaeth grawys yr ofalaeth yn parhau dydd Mercher am 10 o'r gloch yn Tabernacl Porthcawl. Dydd Sul nesaf cynhelir oedfa undebol yr ofalaeth yma ym Mhen y Bont am 9:45. Diolch i bawb am ddod ac i'r sawl a fi'n gwneud y cawl ar gyfer y cawl grawys ar ddydd Mercher diwetha. Codwyd 142 punt, 50 ceiniog i fynd at achos da. Yn olaf, i ni gyhoeddi bydd Angladd Hugh Thomas yn y capel ar ddydd Gwener y 4 o Ebrill am 12:00 ac i ddilyn yn ymlosgfa Llangrallo am 1:15. Fe wneir y casgliad nawr. Wel, yn gyntaf wrth gai diolch yn ddiethiant iawn am y croeso a'r cyfle i ddod atoch unwaith eto. Mae wastad yn hyfrydwch. Yn braf clywed gymaint o leisia o'r gogledd. Dymuniadau gorau ti, Elfed? Cofio gymaint dipyn o ddŵr efo'r whisky wrth ddathlu. Atgof yn dod nôl i fi sawl blwyddyn, cofio pa flwyddyn,
Ond dwi'n cofio bod y rwydfa am 9:15, so mae hwnna'n mynd nôl tipyn, tydi. Ac oedd Cymru yn chwarae Australia, dwi'n meddwl. Ac oedd sylwebaeth ar y radio. A o'n i'n gwrando ar y ffordd yma. Ond doedd y gêm ddim wedi gorffan erbyn 10 munud wedi 10. Wel, aroses i am y canlyniad tan 13 munud wedi, a meddwl, werth i mi fynd fewn fan. Nwe, werth i mi fynd fewn. Ac o'n i wedi ledio'r emyn cyntaf, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl mae Elfed a Hugh o'n nhw wedi aros yn y car, blaen o'r isa, de. O'n nhw wedi cosi'r emyn cyntaf. A dyma i'n edrych draw at nhw, o'n i'n gwybod pam oedd nhw wedi bod bach o lwyr, a dyma'r ddau yn mynd fel hyn. Felly o'n i'n gwybod bod Cymru wedi ennill. A nes i feddwl wedyn, wel, werth i fi newid yr emyn nesaf. A'r dewis oedd newyddion da a ddau sy'n bro, hwy heddent gael ei dwy'n ar go. Mae Cymru wedi cario'r dydd, wel, na fe. Na i ddim farddod ni mwy, ond sawl blwyddyn yn ôl ella fi Elfed yn cofio. Ond coffa da am Hugh oedd o wastad yn ein croesawgar iawn, a hyd yn oed yn cyfarch fi, pan oedd o'n ddyn pwysig yn y Steddfod. Chwarae teg. Bendith ar y teulu. Wel, cadw at y drefn ydy'r y gamp, ond gan fod ni wedi cyfeirio, a chi wedi gweld llun o'r fam Teresa, ac oedd yn syndod i fi glywed ar y radio dro nôl Archedig Roy Jenkins yn dweud bod y fam Teresa yn cael gweddi yn rhywbeth anodd iawn ar adegau yn ei bywyd. Wel, chyma. O'n i'n meddwl, beth, y fam Teresa? Ie. A oedd hi wedi cyfadda yn onest ac yn agored yn un o'i llyfrau. Ei bod yn ffyddiog ac yn hyderus bod Duw yn ei charu hi, roedd hi'n ymdeimlo a gwacter ac oerni yn ei pherthynas â Duw pan oedd ar ei gliniau. Ac oedd hyn yn clwyfo ei henaid hi. Wel, mae rai fi ddweud, mae'r geiriau hynny wedi bod o gysur i fi. Tydi gweddi ddim yn das cawdd. Yn syml oherwydd bod ni'n ceisio cyfathrebu ar anweledig. Gai offrymu y weddi yma. Dyliwn at ati ein tad anweledig. O'r newydd y bore hwn, gydag elfen o hyder, y bydd modd i ni ymateb yn ddiolchgar i wahoddiad i ymuno yn hymdeithas dy lan ysbryd. Ysbryd y tragweddol Dduw, disgyn arnom ni. Plyg ni, tri ni, golch ni, cod ni. Ysbryd y tragweddol Dduw, disgyn arnom ni. Amen. Ar un yw geiriau Parchedig Rhys Nicholas, rhif 222, tir datom ni. O greiwr pob goleini, tro di ei nos yn ddydd. A mae nos ar gymaint o bobl yn ein byd ni. Tro di ei nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi dan lewyr gras a ffydd. 222.
Wel, sy'n darlleniad i chi bore yma, ond un adnod. Fel y gwelwch chi o lyfr y Salmau, Salm 111. Mawr yw gweithredoedd yr arglwydd, fe'i harchwilir gan bawb sy'n ymhyfrydu ynynt. Y salmydd yn rhyfeddu at y bydysawd, at fyd natur. Ac fel y gwelir, mae'r geiriau arbennig yma wedi bod ar fynedfa i'r labordy byd enwog, labordy Cavendish, ym Mhrifysgol Caergrawnt. How amazing are the deeds of the Lord. All who delight in them should ponder them. Neu cyfeithiad arall, should investigate them. How amazing. Mawr mor rhyfeddol yw gweithredoedd yr arglwydd. Yn labordy yma hefyd, bu Sir John Meirig Thomas yn gyfarwyddwr. Sir John yn un o lle o'n i'n bresu, cael y fraint o bregethu, Bethesda Tumble. Tumble isa gyda llaw. Tumble isa. Bethania yn Tumble ucha. Sir John Meirig oedd yn darlithio ym Mangor yn y 70au, yn athro Cemeg, a fi o gymorth i fi yn bersonol pan o'n i methu penderfynu be i wneud gyda nyrfa, oeddwn i am wneud gras cyn dilyn mlaen i astudio diwinyddiaeth, achos ym Mhrifysgol Cymru ar y pryd, oedd rhaid i chi gael gras cyn bod chi'n astudio diwinyddiaeth. A dyna sy'n egluro bod gennym ni gymaint o BABDs. Ond ambell i eithriad od sydd yn BSEBD, fel ges i yn garedig iawn gan Brifysgol Cymru. Fi a Sir John yn athro Cemeg i Aberystwyth, diwedd y 70au, ac yna, yn dilyn ei ymchwil yno, gafodd ei wahodd, nid wneud cais, ond fe gafodd ei wahodd i'r swydd arbennig yma, i fod yn gyfarwyddwr y labordy yn Caergrawnt. A wedi'n cofio, Meirig, Sir John Meirig, yn rhoi darlith i ni yn Ysgol Haf y Gweinidogion. Dyna ni mas di Robin yn cofio. A'r testyn oedd moliant i'r molicw. Chmod, fe liciwn ni gael gafal yn y ddarlith yna. Gwyddonydd, de. Gwyddonydd o fri. Cristion wedi fagu yn y ffydd. Moliant i'r molicw. Ac yn yr labordy enwog yma, fe ddarganfuwyd yr electron. A com bod rhain o'ch chi ddim yn cofio eich ffiseg ysgol. Dyna'r gwefr negatif ynde, yn yr atom. A darganfwyd y niwtron hefyd. Y proton, fel y cofiwch chi, ydy'r un positif. A hefyd, o ran diddordeb, mewn cyswllt ar labordy, fe nath Francis Crick a'r Americanwr James Watson ddarganfod strwythur DNA am y tro cyntaf yn y byd yn fe, yn 1953. O'na bethau eraill yn digwydd yn 1953 oedd e. Everest a rhywbeth yn Llundain, dwi'n cofio be oedd e wan, ond chi'n cofio be oedd e. Dwi'n cofio weld ar y teledu, ond dwi ddim am aros yna. Felly, be dwi ceisio cyflwyno chi bore yma ydy bod yna berthynas agos. Neu fe ddylai fod yna berthynas agos rhwng gwyddoniaeth a Christnogaeth. Dim gelyniaeth. Yn anffodus, yr eglwys babyddol yn arbennig, gychwynodd yr elyniaeth.
trwy ymwrthod a darganfyddiad Copernicus yn honni mae nid yr haul sy'n troi yn gwmpas ni, ond y blaned fach yma sy'n troi gwmpas yr haul. Ac fe gafodd ei geryddu gan y pab ar y pryd. A oedd o yn gorfod, oedd ddim yn cael crwydro, oedd o wedi gorfod rhoi addewid na fydde fo'n yn rhannu yr honiad na'r darganfyddiad na beth eto. Ac oedd o dan rhyw warchau yn ei gartre. Trist yn fe. Yr eglwys yn creu gelyniaeth, yn gwrthod ffeithiau gweladwy, ac yn cael pobl yn y cyfnod yna i gredu mae yr haul yn gwmpas ni. Cangymeriad mawr iawn gan yr eglwys. Erbyn hyn, dwi'n falch o ddweud, o feddwl am y pab a'i gyflwr o wendid ar hyn o bryd, mae yna labordy a telesgopau wedi ei sefydlu yn y Vatican erbyn hyn, so mae hagwedd nhw at wyddoniaeth wedi newid ers y dyddiau hynny. Wel, mae'r emyn nesaf sydd gyda ni gan Sean Allen. Yn emyn oedd Sean wedi ei sgwennu pan oedd o mewn cyflwr o ddigalondid. Chydig ar ôl iddo ennill, dwi'n meddwl mae'r goron yn Steddfod ym Wrecsam. Ac mi gyfeiriodd Hywel Gwynfryn at hyn chydig siliau nôl wrth gyflwyno Canidas y Gysegr. A bod y ddau wedi trafod ei digalondid. A mi oedd Hywel, fel mae'n cyfadda, Hywel Gwynfryn yn cyfadda, yn ei dyddiad, yn ei hunan gofiant. Mi oedd Hywel yn diodda o ddigalondid, hyd yn oed pan oedd o'n cyflwyno helo bobl yn y borea. Ond gorfod gwthio ei hun, gorfod ei hun i fynd i'r stiwdio mwyn chi a fi. A yn ei hunangofiant, mae'n dweud bod o wedi colli dad, o'n i wedi cwrdd â'i dad o, oedd yn drysorydd yn Smyrna, Llangefni, ac wedi bod yn gapten llong am flynyddoedd. Nath ei dad o yn anffodus cyflawni hunanladdiad. Ac fe adawodd nodyn gyda'i wraig oedd hitha hefyd ar ôl geni Hywel yn diodda o ddigalondid i selder. Ac ar y nodyn mae'n dweud, remember me to the boy. Remember me to the boy. Dim perthynas agos. Efallai, oherwydd fel morwr oedd o wedi caledu a bod na ddim agosatrwydd wedi bod hyd yn oed pan oedd o adra o'r môr. Mae'n dristwch mawr tydi i ddeall bod gymaint yn dioddau o ddigalondid ac iselder yn ein cymdeithas ni. O'na ystadegyn ar y cyfryngau diwrnod o blaen yn dweud bod tua 40% o boblogaeth Brydain rhyw dron i gilydd wedi dibynnu ar dapledi gwrth ddigalondid, antidepressants. A pan oedd cyfnod anodd, misoedd anodd, mis i hefyd yn ei defnyddio nhw ar gyngor y meddyg am gyfnod byr. A fe fydd ein gweddi ni ymhellach ymlaen yn canolbwyntio ar bobl sydd yn dioddau
iselder. Yn arbennig ein pobl ifanc ni. Mae pandemig wedi cael mwy o effaith ar gymdeithas na'r hyn oedden ni wedi ei ddychmygu. Ond gawn ni droi at emyn Sion Aled 727, anfon arglwydd doleini, a sylwch ar y geiriau, ar y dyfroedd tywyll du. Siau cerynt yn cyd groesi gan fy mwrw o bob tu. Dyro arglwydd fraich cynhaliaeth, rhod yn erthu a chyd byn, na all nofio eiliad arall yn ei fymryn nerthyn. Wel na chi darlunio a disgrifio gones iawn o effaith digalondid ar enaid Sion. Ac ymlaen. Diolch. Diolch am y gyfeillion sydd wedi dosbarthu y weddi a chopi o gredo Nicia, ond o'n i at y gredo yn y man. Ond os ydych chi'n teimlo fel ymuno yn y weddi ar y daflen, mae'r geiriau yn y print trwm yn addas o ran dewis i chi neu i fyfyrio. Anwyl Theos. Diolchwn am yr awydd a'r deihiad a'r ewyllys i godi o'r gwely y bore hwn.
Meddyliwn am rai mewn amgylchiadau tra gwahanol i ni, sydd heb yr awydd na'r dyhead, na'r cryfder ewyllus i groesawu ac i gofleidio her toriad y wawr y flwyddyn hon. Dywedwn, tad trigarog, tosuria wrthyd. Meddyliwn yn arbennig am bersonau sydd wedi rhethu a'i rhorio gan ddigalondi dwys a dwm. Nad oes modd ydynt ei drechu na'i oresgyn ar hyn o bryd. Diolchwn am ofal a chansarn eu teuluoedd, cyfeillion, gofalwyr, nyrsys, meddygon, seichiatryddion, seicolegwyr a gweithwyr cymdeithasol ac rhyw berson arall sydd yn cydymdeimlo â'i cyflwr a'i hargyfwng hynod drist a digalon. Os oes modd, boed i ni fod yn barod ac yn awyddus i gael ein defnyddio a'n cymwyso fel cyfryngau mewn unrhyw ffordd ymarferol i fynegu a sianelu ein cariad ni tuag atydd, a'n concern di-ffiant am ei cyflwr o dristwch, sydd wedi ei gwanhau a'i caethiwa. Eirionnwn hefyd os y rhai sydd wedi gwahanu oddi wrth ei hanwyliaid gan angau yn ddiweddar. A boed i'r gwacter anorfod sydd wedi greu gael ei leddfu gyda chariad a chydymdeimlad aelodau'r teulu, y cymdogion, ffrindiau ac eraill o'i cydnabod. Gwyddom hefyd anwylaba am bobl hen ac ifanc sydd wedi rhethu a'i rhorio gan afiechydon creulon a dirdynol. Diolchwn am ddawn, gofal ac amroddiad meddygon teulu ac am y meddygon sydd wedi arbenigo yn ystod ei gyrfa yn ei hymdrechion i drin afiechydon penodol sy'n greulon yn ei heffaith ar gleifion. Diolchwn hefyd am y gwasanaeth iechyd yn ei holl agweddau, ein meddygfeydd a'n hysbytau, ac am ofal ymroddedig ein gwyneddesau caredig a gofalus, sy'n gweini'n dyner ac yn dirion ar y gwan, ar gwal ei iechyd. Diolchwn hefyd a chofion am drafferthion y gwasanaeth ambulans sydd dan bwysau yn ystod y misoedd hyn. Dros y dudalen. Cofiwn hefyd am rai sydd wedi ymsefydlu mewn cartrefi gofal i'r rhai mewn oedran, ac am y cymorth a geir yno mwyn hwyluso eu bywydau oherwydd a narsu'r preswylwyr i ofalu amdanynt eu hunain yn ddiogel ac yn ddigonol. Ni allwng anghofio, a ni ddylem anwybyddu sefyllfaoedd gwledydd a phobloedd sy'n byw mewn ansicrwydd ac ofn, oherwydd ei profiadau dyddiol o erchystra rhyfel yn ei cynefin. Cywilyddiwn o weld lluniau a chlywed am ddioddefaint teuluoedd a'i plant i niwed yn cael ei lladd a'i niweidio gan arfau rhyfel mewn modd cyntefig ac anynol. Maddau ni ymddygiad rhyfelgar cenhedloedd yn ein hoes oleuedig ni, ac am y troseddau gwarthus a gweidlyd yn ein gorffennol. Diallwn fod miloedd ond nid miliynau wedi eu caethiwo gan yr amgylchiadau ein trefusyn. Dychmygwn ofid dy greol rhieni, sy'n anarlluog i amddiffyn ei babanod a'i plant, mewn amgylchiadau o lofruddio a dinistrio. Mynegwn ein cydymdeimlad a'n concern fel aelodau o'r hil ddynol, am y fath bethau hynod greulon sy'n digwydd o flaen i'n llygaid megis trwy'r cyfryngau. Ni allwn gysgu'n esmwys,
heb ein bod ni yn gweithredu rhyw fodd neu gilydd i geisio amddiffyn y dioddefwyr diniwed hyn. Ceisiwn arweiniad a gweledigaeth i ganfod ein swyddogaeth a'n cyfrifoldeb fel unigolion, eglwysi a'n llywodraeth mewn byd rhyfelgar a rhwygedig. Boed heddwch ar ddeiar lawr gan ddechrau fy nhalon ni. Emyn 243, byw had y waith o arwydd mawr, dros holl derfyna'r ddeiar lawr, trwy roi tywalliad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn. Byw had y waith o arwydd mawr, yn ein calonnau nina nawr, marwhau pob pechod cas a chynnydd i bob neforas. Diolch. Wel, eleni, mae yr Eglwys Gristnogol trwy'r byd yn coffau be da ni'n alw cynadledd credo Nicea. Y flwyddyn 325, ac i rai o'na chi sy'n dda yn eich rhifyddeg, chi'n gwybod bod hwnna 1700 o flynyddoedd nôl. 1700. Ac ar wahoddiad yr ymarawdwr Rhufeinig Gystennin, neu Constantinople, chi'n cofio'r joke yn ysgol gynnar, Constantinople is a long word, how do you spell it? Chi'n cofio hynna? A joke cyntaf dwi'n meddwl nes i glywed. Gystennin, ers i'w 10 mlynedd, mi oedd o wedi cael ei ethol. Oedd o wedi cael ei ethol yn ymarawdwr, ond ers 10 mlynedd, dan dylanwad i fam, oedd o wedi dewis arddel y ffydd Gristnogol. Ac chi'n gallu
dychmygu ymerawdwr Rhufain yn y cyfnod, fel rhai o'i flaen o, o'n nhw'n isio hunaniaeth, identity, i'r ymerodraeth. A un ffordd o gael yr hunaniaeth yna oedd un ffurfiaeth. Pawb yn meddwl yr un ffordd. Pawb yn siarad yr un iaith. Y Lladin, wrth gwrs. Ynddi? A mae'r Lladin, fel y gwyddon ni wedi cael dylanwad aruthrol ar holl ieithoedd Ewrop, fel dwi'n deall. Mi roedd y gyfraith, wrth gwrs, ar y cyfan yn gyfraith teg. Yn arbennig os o'ch chi'n dinasydd Rhufeinig, fel oedd Paul. Oedd Paul yn teimlo yn eitha saff, achos bod ei dad o wedi bod yn swyddog, ac felly bod Paul wedi etifeddu y fraint o fod yn dinesydd Rhufeinig. Ac felly doedd o ddim yn debygol o gael ei groeshoelio. Ac felly yn y cais yma i gael un ffurfiaeth, mi roedd Cystennyn yn awyddus yn naturiol i gael un crefydd. Cofiwch am 2 canrif cyn hyn, mi oedd Cristnogion wedi cael eu herlyd. A'i herlyd yn Greulon. Yn arbennig ystyddia Nero y flwyddyn 64 oed Crist, pan oedd o'n ymerawdwr. A bydd tân enfawr yn Rhufain, yn hen ddinas Rhufain. Meddwl am y tannau diweddar sydd wedi bod yn America. Ond oedd y tannau ma'r Rhufain yn debyg oherwydd bod nhw'n effeithio ar y pobl cyfoethog. Yn fwy na dim. Ac oedd 70% o dinas Rhufain wedi effeithio gan y tân yma. A mae yna 2 ddamcaniaeth. Un, mae Nero nath gychwyn y tân. Mi roedd o, mae'n debyg, yn awyddus i gael palas newydd. Ac un ffordd o wneud hynny oedd difrodi yr hen balas, ond bod y tân wedyn fwriadol neu'n amfwriadol wedi ymledu. A dyna oedd y sybrydion, mae'n debyg, yn Rhufain. Mae'r ymerawdwr ei hun oedd wedi cychwyn y tân. Ac amddiffynfa Nero oedd cyhuddo'r Cristnogion. Mae nhw oedd wedi cychwyn y tân. A dyna chi dwysau yr erlyd ar Gristnogion yn 64 oed Crist. Erlyd, Creulon, a gyda sel bendith ar ymerawdwr, roi yr hawl i unrhyw un i groeshoelio Cristion, i gamdrin Cristion, i gael Cristion yn geithwas. A beth sy'n yn boenus i fi ddeud, hyd yn oed y roi yr hawl i losgi cyrff y Cristnogion fel eu bod nhw'n goleuo y strydoedd yn Rhufain. Oedd y erlyd yna wedi parhau am 2 canrif. Gwaed y Merthyron oedd had yr eglwys. Gwaed y Merthyron oedd had yr eglwys. Ac yn yr amphitheatr Rhufeinig, yr alwad yn aml iawn, pan oedd y rhewod yn cael ei rhai oedd dweud, taflwch y Cristnogion i'r rhewod ei bwyta. A'r rhewod, wrth gwrs, wedi cael ei llwgu am ddyddiau. Y syrcas Cristnogol. Ac felly mae yna arwyddocâd arbennig
i'r ffaith bod y merawdwr wedi troi at y ffys. Cystennin, a diolch am hynny'n te. Ond ei fod o yn eitha naturiol siwr o fod am gael un ffurfiaeth ac yn defnyddio Cristnogaeth i'r amcanwn nhw. Felly, bod y gynadledd yn un pwysig o ran credo yn hanesyddol, mi oedd o hefyd yn gymhelliad politigaidd a gwleidyddol mwyn cadw rhyw fath o undod yn yr ymerodraeth. Oedd y mestyn, cofiwch, oedd y Rhufeiniaid eisoes ym Mhrydain. Oedd yn ymestyn o Brydain i Syria. A chi wedi gweld mapiad yn siŵr o môr y Canoldir, fel oedd Rhufain yn goncwerwyr pwerus iawn iawn. Ond diolch am ei ffyrdd nhw, beth bynnag ynde. O'n nhw'n gwybod sut i adeiladu ffyrdd heb y potholes. Ynde. Credo Nicea. Ga i ddarllen y credo i chi. Chi wedi cael copi, dwi'n gofyn i chi i ddarllen, na i ddarllen i chi a gewch chi ymateb iddo fo, ella ar ôl y cwrs. Credwn yn un Duw, y tad o'r Lluog, gwneithwr o'r nef a deiar, a phob peth gweledig ac anweledig, credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y tad cyn yr holl oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi ymwneithur, yr un hanfod a tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth, yr hwn ein mwyn ni ac ein iachawdwriaeth a ddisgynodd o'r nefoedd, ac am wnaed yn gnawd trwy'r ysbryd glân o fair forwyn, ac am wneithfwyd yn ddyn, ac a groesolwyd hefyd drosom dan Pontius Pilate, a ddiodd efo angau ac fe'i claddwyd, atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau, ac esgynodd ei nef, ac mae'n eistedd ar ddeheulaw tad, a daw drychem mewn gogoniant i farnu'r byw ar meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn ysbryd glân yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deithio o'r tad a'r mab, yr hwn gyda'r tab a mab a gyd addolir, ac a gyd o gyneddir, ac a lefaro trwy proffwydi. Credwn yn un eglwys lân gatholig ac apostolig, cydnaboddwn ni'n bedydd maddeuant bechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddod. Wel, o'n wedi cael rhyw 2 wythnos i ddod i gytundeb. Dipyn o gamp yde. A Cystennin, wrth gwrs, wedi gwahodd. Ond mewn gwirionedd, gorchymyn ydw. Gorchymyn. Oedd rhyw 300 neu mwy o esgobion wedi dod i Dwrci i drafod, a Cystennin yn talu costa nhw. So o'n nhw'n cael gwyliau bach neis, dwi'n siŵr, ynde, i digon o Dwrci i fita yn Dwrci. Ond mi oedden nhw wedi dod. Y rai esgobion mwy pwysig yna gilydd, a cofiwch, esgobion nid yn yr ystyr pabyddol nag Anglicanaidd yn cyfnod, arweinwydd lleol oedden nhw, nid yr hierarchaidd fel sydd gyda'r Anglicanaidd erbyn hyn, pob barch i esgobion Gymru. Dod yn hyd. Cyn hyn, mi roedd yna lot fawr o anghydweld ymhlith Cristnogion. A anghydweld angharedig ar y dechrau. Yn arbennig yn un a person Crist, beth oedd ystyr y groes, o yna atgyfodiad, o yna esgyniad ac yn y blaen.
Ond dwi'n siŵr bod chi wedi sylwi yn y darlleniad o'r credo bod y pwyslais yn drwm ar dwyfoldeb Iesu a nid ar ddynoliaeth Iesu. A dwi'n meddwl, wel, y marn ni chi'n gael nawr, dwi'n meddwl bod hynny'n wendid mawr yn y credo. Hanner cam mlynedd wedyn, fe gafwyd cynadledd arall a ychwanegwyd mwy o bwyslais ar yr Ysbryd Glân. Erbyn hynny, oedd Crysennin wedi marw, a yn drist iawn, roedd ei fibio nhw yn ymrafael ymhlith ei gilydd i fod yn ymerawdwr. A roedd y mab ei engaf, oedd ond yn rhyw 40 oed, wedi lladd un o'i frodyr. Anhygoel, ynde? Wedi lladd un o'i frodyr, ond fio yntau farw o fewn ychydig wedyn. A wedyn oedd un mab yn ymerawdwr yn Rhufain, yn y gyfrifol am y gorllewin, ac oedd brawd iddo fo yn gyfrifol am y Dwyrain. Ond oedd y ddau frawd yn anghytuno ar gynnwys credo Nicaea. Felly doedd y credo ddim yn dderbyniol gan bawb. Anhebygol tydi pan i chi'n llunio dogfen o chi wedi bod ar bwyllgor unrhyw dro. Anodd iawn cael cytundeb a chi'n gorfod derbyn barn y mwyafrif. Pwyslais ar dwyfoldeb Iesu. Dwi'n deall pam. Ond dwi'n ofni eto yn y marn ni bod nhw ddim wedi cadw'r cydbwysedd. Ann Griffiths, dwi'n meddwl sy'n dweud, dwy natur mewn un person. Fel un sydd wedi cael dipyn bach o fforddiant gwyddonol, dwi ddim yn gwybod beth yw dwyfoldeb. Dwi ddim, mewn gwirionedd. Ella fyddech chi'n dweud, wel ie, rhywbeth anweledig, rhywbeth anrheithol, rhywbeth tragwyddol. Ysbryd, ie, ysbryd yw Duw. A rhaid i'r rhai a addoli mewn ysbryd. Fi'n deall hynny. Ond dwi ddim yn iawn yn deall, dwi'n siŵr ar Robin o leo chi a Dylan am hyn. Wel, a ti sefyd. Beth yw dwyfoldeb? A rhaid pam bod yr ysgobion, 300 ohonyn nhw, wedi mynd i'r cyfeiriad yna. O'n nhw'n ceisio selio popeth wrth reswm ar yr ysgrythorau. A mae'n siŵr bod nhw wedi ffocysu ar be mae Matthew yn ei ddweud, bod Iesu wedi eni o forwyn. Born of a virgin. Mae ysgolheigion heddiw yn dweud bod Matthew neu camgymeriad. Mi yw yna ysgrifau yr Hen Testament sgroliad gael yn yr Hebraeg, ond mi roedden nhw erbyn cyfnod Matthew wedi cyfieithu i'r Groeg hefyd. A mae'n debygol bod Matthew wedi defnyddio y llawysgrif Groegaidd yn ytrach na'r gwreiddio. Y term yn yr Hebraeg, a dwi'n cofio fo, Rob, ti'n cofio mae'n siŵr, yn yr Hebraeg, fydde yn Saesneg, a young woman of marriageable age. Merch yn barod, efallai awyddus i gael ei phrodi. Ond yn y Groeg, a dwi'n cofio'r Groeg, parthenos.
Virgin, yw hynna. Wirif. A wrth gwrs, mae'r eglwys ers Nicea a cyn hynny wedi derbyn camgymeriad Masewdrian. Wel, mae testyn trafodaeth yn y fan yna, dros. A dim ond Mathew a Lug sy'n cyfeirio at enni'r Iesu. Di Marc ddim, di Ioan ddim. A prin iawn yw cyfeiriadau Paul. Mae Marc yn cychwyn gyda bedydd Iesu, a dwi'n hoffi y cychwyn bod mae'n adrodd bod Iesu wedi mynd i cael ei fedyddio, ac wrth bod o'n codi o'r dŵr yn hwmni ei gemder, Ioan, fedyddiwr, fe agorwyd y nef a fe glywodd o lais, neu fe gafodd ymwybyddiaeth, ti yw fy mab, yr anwylid, yno ti yr wyf yn ymhrifedu. You are my beloved son, in whom I am well pleased. A fydde rhaid i wynyddion dweud, wel dyna'r berthynas yn cychwyn rhwng Iesu a Duw. A'r cyswllt yw'r ysbryd glân yn y fan yna. Mae Ioan, Efengil Ioan, wedi cael ei sgwennu hanner can mlynedd ar ôl Marc, ac ar y llaw, Marc oedd y cynhara. A dyna sy'n nod, os mae Marc oedd y cynhara, pam bod o ddim wedi cyfeirio at y geni. Pa ffynonella oedd Mathew a Lug? Dwi'n meddwl bod Lug wedi dibynnu ar Mathew. Mae Ioan, hanner can mlynedd wedyn, tua 100 oed Crist, y mwy athronyddol. Dwi'n meddwl bod dylanwad athronwyr Groegaidd ar Ioan. A'r gair amreithwyd y gnawd ac a drigodd yn plith ni. Logos. Y logos. Wedi bod yn ein plith ni. Be sy'n od wedyn, os y Mathew yn dweud bod Iesu wedi enni o forwyn, yn Mathew Lug mae gennych chi linach Iesu. Mwy na thebyg bod Lug wedi dibynnu ar Mathew. Ac yn dweud bod, dwi wedi colli'r cyfeiriad fan hon, yn dweud bod, dyma ni, Mathew, pennod cyntaf, o roi Jacob yn dad i Joseph, gŵr Mair, a hi a roddodd enedigaeth i Iesu a elwyd Mesia. So, yn y bennod cyntaf, mae Mathew yn dweud bod Joseph yn dad i Iesu. A mae Lug yn dweud yr un peth hefyd. Bod Lug yn olrhain yn ôl i Adda hyd yn oed, a Mathew yn ôl i Abraham. Felly mae yna angysondeb yma yna. Yn y llinach yn dweud bod Iesu yn fab i Joseph, ac wedyn nes ymlaen yn dweud nad oedd gan Iesu dad. Wel, dyna'r ddadl, ynddo? Dwyfoldeb a dynoliaeth. Os na ddim yn broblem heddiw, na fydde? DNA. Ne? Profion DNA ar Iesu, Mair a Joseph. Y peth wedi setla. Os oedd chromosomau Joseph yn Iesu a'i peidio? Neu ble oedd y chromosomau dynol wedi cael ei roi gan yr ysbryd glân, gan ysbryd? Be sydd yn ymhoeni dyddiau hyn? Sut mae cyflwyno Efengil Iesu Grist i'r to ifanc? Sim llawer ohono ni yma. Dwi'n mentro fan o dan 60. Prin dwi'n gweld nhw. Prin iawn.
ymddeheiriad i'r rais yma. O'n i'n pregethu'n rhywbeina a ddidus i ni wrth 2 ferch o'n i'n meddwl cymarol ifanc. Hyfryd gweld rhywun o dan 60 yn yr oedfa fyr yma. O na, da ni dros 60. Wel, doedd nhw ddim un i byd, doedd nhw ddim. Ond da ni wedi colli 2 genedlaeth. A dyna pam mae'n heglwysu mynd i gau. Yn anorfod yna. Oni bai bod rhywbeth yn digwydd. A felly yr her dwi'n ymdeimlo fod dyddiau hyn yw rhyw ffordd i gilydd am beth i ysgrif yn un papur genedlaethol ni, neu beidio enw fo, yn sôn am ysbrydolrwydd, spirituality. Am beth dro fyddai'n gwisgo colar gron ar y Sul, ac os fyddwn ni'n mynd allan am bryd, os fydd Fiona wraig yn garedig iawn mynd â fi am bryd a mod i wrth y bar a yn gofyn i rhywun, morning, afternoon, have you been to church today? A maen nhw'n gweld, oh no father, I haven't. Ond oedd ni'n arfer mynd i'r ysgol Sul. Yn arbennig pobl o gwmpas 40-50, o'n ni'n arfer mynd i'r ysgol Sul. Does dim ysgol Sul ar gael yn rhan fwyaf yn Capeleni erbyn hyn. Dyn nhw wedi rhoi ffidil yn to. Does dim dyfodol felly. A beth arall maen nhw'n ei ddeud, a dwi'n wrth y modd clywed hyn, I'm not religious, but I'm spiritual. A chi gychwyn sgwrs, de? What do you mean by that? Dwi'n ysbrydol. Nid spiritualist wan, de, ond dwi'n ysbrydol. A dwi'n credu erbyn hyn fod na ryw ymwybyddiaeth wedi blannu yno ni bod gan Homo sapiens ymwybyddiaeth o'i crewr. A'r bont rhwngddo fi a pobl sydd ddim yn credu erbyn hyn ydy natur. O Iesu wedi annog i wrandawyr, edrychwch ar adar y nefoedd. Nid ydynt yn hau, nac yn medu, nac yn cywain i ysgubore. Ystyriwch lili'r maes. Ystyriwch, consider the lilies of the field. Hynny yw, Iesu yn dadla o natur. Be chi'n dysgu o natur? A 3 pheth yn gyflym iawn. Dwi'n pwysleisio anferthedd y cosmos, y bydysawd. Da ni ddim yn gwybod lle mae'r nefoedd erbyn hyn. Yn hyfnod Nicaea, o'n nhw'n credu yn y treble-decker. 3 llawr. Nefoedd, uwch ben, y blaned a uffern lan fyna. Dyna i cred nhw. Na cred pobl. Ers cyfnod Plato ac Aristotle a meddylwyr yma. Y 3 llawr. Ystyriwch lili'r maes, ystyriwch natur. Mae'r bydysawd mor enfawr, da ni'n gwybod ei faint o. Mae astronomegwyr, astronomers, yn gallu cael negeseuau o ser ac o galeithau, da ni'n gweld nhw. Rhyw sibrydion microdonau sydd wedi tarddu o biliynau o flynyddoedd yn ôl, dim ond 13.7 biliwn o flynyddoedd yn ôl. A dyna'r ddadl wrth gwrs dros y greadigaeth. Mae'r bydysawd erbyn hyn yn chwyddo. Yn mynd yn fwy. Dal i wneud. A mae'r chwyddo yn cyflymu. Codi dwi'n bach o fraw a na un fe. Mae'n cyflymu. Wel, beth yw pen draw y chwyddo yma? Be mae'r ser yma? Wel, pam bod isio gymaint o le os mae planed fach pitw da ni? Dyn nhw'n bwysig o ran maint. Sbecyn bach da ni yn y bydysawd.
So dwi'n dadla o blaid anferthedd y bydysawd bod o ddim yn ddamwain. Dyna ddadl. Mae nid damwain yw hwn yn ôl Dawkins a'i ffrindiau. Nid damwain. Yn fathemategol, mae'n anhebygol tu hwnt mae damwain ydy'r bydysawd. Anhebygol iawn. Mwy anhebygol na'ch siawns chi ennill y lotri. Wel, yna fe fyny chi os eich hyn. Wedyn, anferthedd a oedran y bydysawd. 13.7 biliwn. Pam doedd ddim bywyd dynol wedi ymddangos tan tua 200,000? Pam difeswyd y deinosoriaid? Sy'n atebion i'r cwestiwn agos. A'r trydydd peth, os yn un yn ei ddadla o ran natur ydy DNA. Mae DNA mor syml, 4 cymegin sy'n na. Pidwch o gofyn i fi enwi nhw. 4 cymegin. Ond yn ei dilyniant nhw, yn ei sequence nhw, ni gyd ym mhanol. Pob un o'n ni. A gynnwch chi lygyd gwahanol, gynnwch chi warth gwahanol, chi fysydd gwahanol i fi, gynnwch chi ymenydd gwahanol. Nid damwain yw DNA, arso ddim bod. Arso ddim bod yn damwain. Felly, os nad i'r cosmos yn damwain, mae rhaid bod na fwriad. A mae Genes yn rhoi'r ateb. A Duw a ddywedodd, bydded goleuni. A goleuni a fu. Ac yna mae'n dweud, a gwelodd Duw, mae da iawn oedd. And God saw it was beautiful. Ond yda ni wedi anharddu, yn planed ni, yn un dal i wneud. Yn ein hunanoldeb, yn ein gwanc a melw. Da ni wedi peryglu bywyd ar y blaned. Yn hynny o beth. Felly, ga eich annog chi i ymddiddori mewn gwyddoniaeth a'r dargamyddiadau. Gan ddiolch i rai fel Sir John, moliant i'r molecw. Moliant i'r molecw. Rhyfeddod at y byd ac am bywyd bach ni. Wel, ga i gyhoeddi'r fendus a emyn na'i ddiflannu. Mae gen i record gwael o fod yn hwyr, ond un tro ni 4 awr yn hwyr. O chwarter o'n nhw'n dal yna? Gawn ni roi'n gofal. Diolch yn dad am ein cymdeithas a'n gilydd. Cymdeithas mewn cariad. Yda ni'n bobl sy'n ceisio deall. Pwy ydyn ni? Pam ydyn ni yma? Beth yw pwrpas ein bywyd ni? Sut y gallwn ni gyfrannu i wneud bywyd yn fwy dedwydd, yn fwy cyfoesog ac yn fwy ysodlon i bobl eraill. Diolchwn am ymchwil gwyddonol ac am bob dargafyddiad sy'n yn peryg rhyfeddod i ni amdana ti ein creuwr. A thangnefed Duw yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadw ein calonau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu'n hargwydd. Amen. Os gawn ni yr emyn o lasgwch dda. A diolch yn fawr i chi, technwyr. Diolch yn fawr. Ac i Robin, gyda ni lot o draffardd yn trosglwyddo'r ein, ond ddi o Robin yn amyneddgar iawn iawn.